محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала вай вовшахкхетар тӀаьхье Дала беркате йойла. Со Маршо Муса ву, Алдира, Бонуьйтара. 1952 год августехь Акмолинский область олуш яра Казахстанехь. ХӀинца Астана ю, столица Казахстана. Цигахь вина, кхиъна, юха Казахстанера цӀа даьхкича Алдехь хӀинца Ӏаш ду. Суна дукха хӀума дага ца догӀу, со жима вара. Амма вай хӀинца нохчийн гӀиллакхашка дуьйцуш, цу хенахь вайнаха лелийна гӀиллакхаш инзаре цецвала хӀума долуш, чӀогӀа гӀиллакх долуш хилла. ТӀевеана хьаша да, таро, шен санна таронаш ца хилла, делахь, хьошалла деш хилла, масийтта дийнахь дӀа а ца вогӀуьйтуш. Аса цхьа хӀума дуьйцур ду шуна, хилла долуш хӀума ду, и бакъ, цӀена бакъ долуш. ХӀетахь, маьӀ-маьӀний дӀасаде санна ма хиллий, гергарнаш уьш цхьаьна вовшийн тӀебаха йиш йоцуш. Иштта оцу хенахь, цхьа хьаша веана хилла генара. Оцу буьйсанна, дуьнен чу даьлла доьзалхо, ши-кхо де долуш вай воцуш, и дӀа а ваьлла, иштта Ӏаш долу и дай-наний, и хьаша веача, оцу хӀусамдас аьлла, паднарш хилла, и тӀаьхьенна ца маьнгиш диванаш ца хилла, паднар бух и, хӀума тасий и, къайладаккха, хьан тӀевеанчуьнга хӀума хаийта мегар дац хьуна аьлла, и чӀагӀйина, иштта сакъера дай-буьйсий даьккхина, и стаг дӀавахана, хьаша дӀавахана, ца хаийтина цуьнга, иштта хьал ду и. ТӀаккха мел доьналла деза, мел собар деза, и санна долу хӀума дан. Юха тӀаьхьа и шен маца а хиъча, шен дуккха нах, шен валуш, вик валуш, веана, веана хилла и. Аса и хӀунда дуьйцу, хӀетахь, гӀийла а хилла, хала а хилла, амма нохчийн гӀиллакхех ца духуш, иштта и барт болуш, вай чекхдалар, вай юха 56-й, 57-й годехь цӀа дахка бакъо елла, цӀа даьхкина. Халонаш хилла, лайна. ХӀинцалера паргӀато дӀабаханчарна гӀенах чул башха, царна дагадеана а яц. Вайна хӀинца гуш ду вай некъаш, вай гӀаланаш, вай хьуьжарий, маьждигаш, паргӀато ю. ХӀинца тӀекхуьуш долу чкъор вай, оха молодёжь иштта ю, вуьшта ю олий. Вай молодёжь дика ю. Чохь кӀант велахь, йоӀ елахь, дукха йолу уьйр ненаца хуьлу. Оцу нанас, деца-м иштта вайн ма-хаъара, иштта ма ца хуьлий, тем более божабер. Оцу нанас кхиош ю йоӀ, кӀант. Шен кхиар, шен хӀусамехь дерг, оцу даг чу дижа цӀийца а хуьлу, воккха хилча а, и воспитание бохуш долу, кхиам чохь кхетор бохуш долу хӀума, оцу шен чуьра арадолуш ду вай школашкахь, кхечарахь хӀу дийцарх а, чуьра ду иза. Кегийчу нахе хӀун эр дара? Деша деза. Вай хьалха олуш дара, гӀазкхий цхьа кица дара, оьрсийн: «Учение свет, неучение тьма», олуш. Дешар шена а пайдехь ду, шен къомана а пайдехь ду, вай гӀарабевлла яздархой, поэташ, писателаш, учёныйш бу, хилла а хилла вай. Вай цхьа бакъ ду и къоман, и къам, нохчийн къам хиларе, кхидолу кегий къаьмнаш хилар бахьанехь, дӀабахуьйтуш ца хилла оцу Ӏедало цу хенахь. Хьалабовлуьйтуш ца хилла атта. Ну, бу вай, кхечу пачхьалкхашкахь а бу, кхуза цӀахь а бу. Дешар дара, деша къахьегар, гӀиллакх кхочуш хӀума дац олуш ду-кх, ялсамани чуьра арадаьлла а ду, ялсамани чу гӀур долуш ду. Яздархой, поэташ, писателаш, турпалхой хилла вай дукха. ХӀинца, масала, Абузар Айдамиров, вай гӀараваьлла халханча Эсамбаев Мухьаммад, Марьям Айдамирова, учёныйш хилла, и книгаш, поэташ хилла. Иштта кегий долчу хенахь, хӀинца оцу Шайх Арсанукаевн кхечера и байташ, царна тӀаьхьаваьлла а лелла со, суна цхьа мел шовкъ яра цаьрца. Вай нохчийн мотт хьалха ас доьшучу хенахь школашкахь, гӀалара школашкахь хьоьхуш ма бацарий. И Абузар Айдамиров «Еха буьйсанаш» книга араяьлча, ас Ӏама а еш, иштта Ӏемара суна нохчийн маттахь яздан, хӀинца-м ошибкаш са а хуьлу, делахь и оцу байт ю, оцу Шайх Арсанукаевс язйина. И чӀогӀа хазне санна чӀогӀа байт ю. Доьзалехь бийцар дастам хеташ, хьо винчу ненан мотт дӀатесна ахь. Сов къена бу дешнашна, бац атта кхеташ, бохуш, и сийсазбан ца хета эхь. ЛадогӀал цкъа соьга хьекъале корта, хьекъале корта в кавычках ду. ЛадогӀал соьга хьекъале корта, ладогӀал яккхий дӀа лергара потт. Йист йоцу хӀор санна бу хьуна шорта, ша хууш волчунна нохчийн мотт. ГӀиллакхе оьзда бу доттагӀчуьнга буьйцуш, мостагӀчуьнга вистхуьлуш ду ира герз. Хьо мича езаре безам ахь буьйцуш, бека и шех хуьлий шен хьайн дага мерза. Мерза бу моз санна ша безачунна, ламанан шовданал цӀена бу и. Лермонтовс, Толстойс а ладоьгӀна цуьнга, услара даггара хьистина и. КхидӀа а гех ю, шайга дага а ца йогӀу. Иштта оцу вай цу хенахь молодёжь оцу нохчийн мотт школашкахь хьоьхуш бацахь а, цӀахь буьйцуш ма хиллий, хӀинца-м чохь оьрсийн мотт бу, детский садикехь волчу а тӀехь долу беру а тӀехь дуьйцуш. Уггаре хьалха шен чохь, мотт чохь дас-нанас нохчийн мотт бийцар шен берашца. Оьрсийн мотт хаа беза, Ӏаьрбийн мотт хаа беза, кхидолу къаьмнаш, меттанаш хаа деза, это доккха хӀума ду и хаар. Но чохь бийцар постоянно иштта и гӀовший, иза шен ненан маттахь, шен нохчийн мотт бийцар, и чохь болу дас-нанас иза цунна тидам беш хилча, дика хир дара аьлла хета суна. Дерриг халхана ма яра, араваьлларг чувогӀур ву, вац ца хууш. Нах идуш, нах бойуш. Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин. Цо шен гонах накъосташца ша тӀом сацор бац, ша тӀом дӀабоккхур бу аьлла. Араваьлла, хьалхаваьлла, цхьа Делан къинхетам хилла, и тӀом сацийра, дӀабаьккхира. Цул тӀаьхьа цуьнан кӀант Рамзан-Хьаьжа шен ден весет кхочушдеш хьавогӀуш ву. ХӀара вай гӀала кхечанхьа яьккхина, яккха езий къамелаш дара. Цхьана а йоккхур яц, ша хилча хир ю аьлла Ахьмад-Хьаьжас. Иза аьлла хӀинца Рамзанас, кху гӀаланах динарг вайна гуш ду. ГӀенах чулбассаш дагадогӀур доцуш, дуьнен чохь гӀараяьлла, вай республика ю, хӀара гӀала а ю. Кхуза хьаэхаш, хьан мел эха туристаш вайна гуш бу, вай лаьмнашка, вай гӀала, маьржа чу. ЦӀена ялсамане ю-кх. Дукха халонаш лайна къам ду вай. Ахьмад-Хьаьжас дахе вай элира бара, тӀом бан хаьара вайна иза, даха гӀорти вай аьлла. Ахьмад-Хьаьжас цундела хӀинца вайна паргӀато ю-кх со агӀора. ХӀора хӀума Ӏалаш ца диташ, сохранить ца диташ, лар ца диташ, и дӀадовла. ХӀинца тахана паргӀато ю-кх, деша ваха, балхаца дерг, кхидерг, динца дерг. И паргӀато ларъе еза, вай ваьш ларъе еза, чохь дас-нанас олуш, доьзал харцахь новкъа ца бовлуьйтуш, и запретный хӀума чӀогӀа марза ма лой. Тахана вай дагадеанчуьра вай гӀалах лаьцна цхьа байт еша мегар дарий иза? Это в 70-м году написано. Город Грозный, ты совсем не грозен, ярок цвет твой, радуешь ты глаз. И хочу, чтобы вид твой грандиозный лелеял гордо красочный Кавказ, бохуш. Как раз это таханлера гӀалин куц ду, цуьнца догӀуш ду. ГӀала велахь, урам белахь, ши хӀума ларъеш хилча, и товш хуьлу шена, шен тӀаьхьенна передавать до цо. ХӀорш ларам, лерам, гӀиллакх, хӀорш хилча хаза хуьлу. Хаза а хуьлу, мерза а хуьлу. ХӀинца вай гергарлоша мел а хӀуъу дийча хеташ ду, вовшийн тӀевахар кӀезиг нисло. И хадахь вай кхидолу къаьмнаш санна, цӀена хир ю, но хьалхалера къам хир дац. Уггаре хьалха шен чохь дай-нанас, дай-нанас бохучуьнга ла а дугӀуш. Ша воккхавелахь, шен жима волчуьнга Ӏуналла деш. Гергарниг лулахь-кулахь хаза гӀиллакх долуш, дезаш хуьлу, балха тӀехь хуьлу иза. Ша шен нохчо хилла, нохчий хилар ца тоьа, нохчо хилла хила еза. Нохчо хилла. Оцу юкъе догӀуш дуккха а хӀума ду. Дуккха а хӀума ду. Иштта эр дара-кх. Кхин Дала вайна гина хӀара тӀемаш ма гойтийла. Массо а хӀусамехь иман, беркат, ирс, аьтто хуьлуш. Дала аьтто бойла массеран. اللهم صل.